Pini alam abang ke lahenlo jo. Passenger aphone hedi, auto along longloklo jo. Lahenlo jo phone ke jo. Non phone konlo, Hemphu abang. Lasi ne bhara dunbom nangthonpo pu ajat le he. Lasi to ne nangthonbom, thondunpo, aning adun ajat ta mathari nang. Son abang kali. Jo lahenlo phone he, Samsung bom. Lasi aphone ta hedi phone konlo, bar bar phone konlo, konatsi komat phone si pini call vangrelo pu ri-onglo ta aphi ke seat alongsi longloklo jo. Ahemphu pen ta chingki-etlo he. Non ne thondunpo, 5 mile si bhara dunbom pulo ajatlo he. Lasi non ma ne gari alongsi chevangthulo non jo, holding bhara do. Ahemphu aphan pu Taralangso mane bhara passenger hedi. Taralangso alongsi do non pu. Sopo aphan kachinghon ke non 5 mile damthupo he. Lahenlo pini abang jo. Aphone ke asim ke Vodafone ta dobom. Vodafone pen Airtel. Phone ke lahenlo jo. Lang pamene dei. Non mai thondamdetpo he. Hem ta chinidetlo ne passenger atum aphan kesung he. Konatma labang than-o-etlo he dei. Choklo pini avideo ke langmesen bete to. Chiset chiset na. Lahenlo driver atum ahijan dei, adhek atum driver atum pipedet dei, adhek atum pidet, adhek atum mesen sen ta do mati. Bang ason de pipelo laso phone jo. Ne ason ne, ne ason. To lahenlo video langmesen pute pini ke. Cherap cherap na, ampen chiser chiser na dei. Tangte. Bye bye. Laso phone pensi bye bye pulo dei. Bang ahemphu bye bye. Avideo theklonglo te aning oi lai ne pini chinidetlo henta. Aphone abang thondampo, aning bang samnang, bang phone lo dei, bang dukan ni aning ke-oiji dei. Lasi bang phone longno ajat ahormu longno dei, thon jongsi ahem chini pute thondun tame. Kadokave driver atum aphan pulo dei. Tei, tangte bye bye.